very Dakar is very dangerous. Here is very stage. Mauritania is a beautiful country. A lot of sand dunes and sand peas. Very beautiful for me. Voilà, et donc pour remettre le trophée, eh bien, Abdou-Tiam va s'en charger avec des Mathieu évidemment. Bravo Patrick. Bravo. Bravo les gars. Jean. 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 Merci. Venez, on a fait Abdou.